107.1 FM, ya nos próximo invitado no tambe ta hunto con nos. Este bisa aki den studio principal. Ah, nos ta introduci un pieza mas. Den e caso aki, nos tin un conversacion, nos ta papia di un hoben cu a un cantica hopi bunita, special pa tata. Ok, special pa tata. Awor nos no ke lenke riba e esun fecha so ku nos tin di selebrashon di Dia di Tata. Nos ke lenke meskos ku tur dia ta dia di mama, tur dia ta dia di tata. Ta kuminsá na e ta pará den Beibel, honra bo mama i bo tata. Ke mi ta kuminsá djei pa mi por pa mi start e kombersashon. Ta pará den Beibel, Honra bo mama i bo tata. Ta palabra di Bijbel honra mama, mama so. Honra bo mama i bo tata. I ta p'esei nos a introducí e pieza awe, ta nificá mesora tambe meskos ku un pieza di mama. Bo honr'é, bo por hasié durante henter aña i tata tambe ku ta asumí su ròl manera mester ta, tambe bo por honr'é durante henter aña. Ok, mi ta kere nos kuminsá kombersá ku tata un ratu. Sí, nos kuminsá ku tata, enton tata a introducí yu. Enton pasobra nos ke tende, nos ke sera konosí ku den e kaso aki ku tata, tantu tata i e yu tambe ku ta e esun ku ta interpretá e piesa. Oyer, felis anochi, bon bini. Bon nochi. Bon nochi. Bon nochi. Ken, ku ken nos tin honor? Ken ta, kon ta nomber? Mi nomber ta Gerald Martina. Aha. Ta Gerald Martina. Sí. Awo, Gerald, konta nos, um, bueno, nos kuminsá. Uh, ken a komponé e piesa? Ami ku mi kasá. Aha. Boso a komponé e piesa? Sí. Great, hopi bon. Bo ta nor regularmente boso sa komponé piesa òf esaki ta un inspirashon spesial? No, el a bini promé ya ke mi di. Di e mama, nos a saka unu. Ok. Anto dor ku hendenan ta bisa, Bon, tata wo. Nos a saka pa mama, nos ke skucha di tata tambe. Si, si, si. Ora mi di ku nan, Wèl, mi ta bai traha esun di tata tambe. Si. Na su lugar, ke mi introdukshon tabata bon e ora. Si. Tremendo, tremendo. Ok, a hasi un pa mama o un pa tata, ok. Kon kon el a bai? E ta dificil? Kon kon e parti a bai? Konta nos. So mi tin e nan ta pidi, pero tin mi momento por pidi, pero ya mesora inspiracion tambe tin ku bini. No, e ta e ta fácil, pero e ta moeilijk un poco, pero dor ku esun di mama mi di no, awel mi a kòrda riba mi tata lo fayesé, anto mi di la mi saka pa mi tata tambe. Bo ta den un richtlijn, mi ta bisa bo. Sí. E mes palabranan ta bini, tur kos ta kanda bini. Anto nan a bisa mi kasá, nos ta sinta huntu, nos ta hinka den otro. Ok. E parti di hinka den otro un piesa, hopi hende por bin ku un palabra, tin bia algun òf un frase, mi nos ta bisa. Anto pa bo, pero pa bo formul'é, traha un verhaal di dje, esei yama un komposishon. Nos tin un kompositor den kas aki, Aralis Dap. Nos ta tur hende bo hasié. Kon kon esei a bai a nase serka boso? El a bai. So pa tras di mama, pa tras di mama etcetera tur bo mester por ya no tur hende por traha e e verhaal ei ke men e ta un hende por papia pens'é fácil bo ta pens'é fácil pero pa bo trahe e ta fácil kon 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 esei ta bai so na ta nifiká ku mi pregunta ta e ora ke men ta un kompositor boso ta komponé e piesa. Si ya nos a sinta. Ma haña palabranan, anto mi kasá, ami kuné a sinta hinké den otro. Ora nos kaba hinké den otro, nos a bai serka Djego, Paula, i si mi tin un kantika pa di tata tambe, anto mi ke hasi el e somontuno. El di ku mi, Wèl bon. El a skuch'é i nan nos a. Kon e melodia bin? Pasobra a papia di letra, pero kon e melodia bin? Se bai seka Diego a yuda pa e parti melodia ku a bisa ke ese un montuno. Of kon? Kon e parti ta bai? Of ya bosan ta tene mas o menos bisa e. Tin mas o menos e melodia kaba. E zwai di. E zwai dje m'a dun'é ku mi zwai ku boka. Asina ki mi kere. Anto ta kab'é in kere otro. Tremendo. Ok, ku bo permit tata nos ke kombersá ku e yu tambe. E yu mes tambe ku ta intérprete. Bo nochi. Bo nochi. Kon ta nomber? Mi nomber ta Tiara Martina Giterson. Aha. Tiara? Tiara. Tiara, konta nos, bo mayornan a disidí hinká bo den un kos aki nan. Bo tabata kanta kaba, Tiara? Sí, mi partisipá pa tumba i na Seú. Anto awor mi a kuminsá kanta huntu ku mi tata komo un duo. Anto, Ah, ok, ok, ok. Sí, e kara ta familiarisá mi. E kara pero mi no ta por a plasi mesora. Ok, ok, ora bo sa di ke se trata, bo sa e bai den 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 e parti musikal i kaba. Ok, na momento ku a aserká bo pa e piesa aki, kila bisa abo komo yu? El a bisa mi ku e tin un kantika pa di tata, anto e e tin gana pa mi tambe tuma parti di e kantika. Anto e mi di kuné, ok. Na momento ku bai awo e letra òf bai e kantika kla pa bo pa bo kanta, pa bo interpretá, kiko ke piesa bisa bo? Um, el a bisa mi, um. Como a sinti e piesa? Um. Bo ta so Bibiana ta bisa bo hende canta un piesa, bo sa bo tin cu feel e piesa, kico e piesa bisa bo? Enton canica patata, enton cos sa gao. Um, well. Ora m'a wak e letra, anto m'a tende e swai di e kantika. M'a gust'é, anto m'a hañ'é leuk. Sí. A mi kanta. A pesar ku ta un hoben kantando, paso awor ta bin e ritmo ku ta un son montuno. Bo no ta boshar son montuno, pero ok. Pero e tata si ta gusta un son montuno. A mi ta e idea fantástiko. Pasobra si bo a canta un urban por ta e no mira nada si con tata si ta bisa okay lo e mira hun como yo bisa bo sa e bunita tur cos pero e ritmo lo no bisa ke mi ta mi ta franco no pero el a el a scoge algo por ta e gusta e ritmo ke men y cualke un tata por lo general ta ey great un son montuno esun di mama tabata ki ritmo fo'i cabes. Balada. Un balada. Juist. Mas, mas tranquilo, mas romántico. Ok. Pues, asina a crea e pieza, ke, ok, ta bai pa tata, pero ke pieza, den ki direccion e pieza ta bai? Pa nos tin un idea. Um, den ki direccion? Mm. Tin di ver con honra tata of zo? Um, no, no pa honra tata so, pero pa um, tur e bon tatanan ku ta kuida nan yunan. Anto, ya, pa tur e tatanan, no pa di e tata so. Nice. So, pa tur. Ke men bo ta papia di un piesa tiara ku, epa, manera mi bisa un rato pasá nos por toka masha trankil de hele jaar door. Mhm. Awor mi ta mi e pregunta spesial. Bo ta un hoben di skol, kon bai? Pasobra mi ta imaginá mi ku e piesa a bai, mi nan ta bisa bai viral kaba. Tur hende, kiko kiko bo bo amistat, kon nan ta haña e bo sa honor ku bo ku bo a duna na na tata ta? Um, nan haña e bon. Un jefrou tambe a bin bisa mi, ey, mi a tende e kantika. Anto Sí, e hende a bisa mi ku nice, e ta great, bon, sigui, sigui. Hopi great, hopi great. Sa mi ta kere esei ta e e e parti principal. Uh, ku mi ta yen kina, so mi ta mira. Bon. Caminda bo como hoben bo ta honra tata. Enton mi ta imagina mi satisfaccion di cualke un tata di por scucha un pieza, un hoben of mucha ta interpreta un pieza, un dedicatorio na tata. Esey ta e henter e punto, punto principal. Ok, um. Ta intencion so boso a cuminsa a graba un di ta un di mama un di tata awo tata mi ta bin bek pa bo un rato ta intencion pa bo sigui compone pieza Si. Si ok bo mi ta imagina mi ki den ki direccion nos nos tin wak bo tin mi ta imagina mi si bo bisa mi si lia asina ta significa bo tin algun cos ta ta peil caba skibi of Ok. Den ki direkshon nos tin wak? Den ki direkshon bo ke bai despues di esaki? Ki tipo di piesa òf kon? Awor aki mi direkshon ta pa bai pa gospel. Ok. Esei ta mi direkshon awor aki. Ok, ok. Mi ta kere ku ta bon oyente lo mi ta imagina nos si nos a kombersa ku nan un ratu kaba aki mama tata mi tin ku bisa mama tambe t'ei ruman homber tambe t'ei hopi great si un ambiente di famia anto di kual ku nos tin boso a graba hunto ku nan un clip konta nos e clip ku ke a bin ke idea di e video clip. Esei ta mi kasá a bin ku di idea. E hasi tur kos sin ke den otro. Ya, ya. Mi mama mes ta traha e parti di clip. Sí. Henter idea. Tin nos tin un video clip. Entonces ta great. So bo ta haña idea tambe kon den den ki direccion kon nan ta mir'é, enton bo tin e pues e clip kuné. Bo ta haña riba YouTube Stima bo tata. Un son montuno. Mi ta bai toke te hasta for di, mi ta kere for di YouTube un rato oyente, mi tin esi graba aki pero tog ya mi por disfruta tambe di e videoclip. Bo ya bo sa bo tambe por subi e pieza yama Stima bo tata, claro bo ta bo ta hende mesora, Stima bo tata su montuno y bo tambe por disfruta di e clip tambe. Awor mi ta bai toke for di YouTube pa mi por wak e clip tambe, disfruta di e clip tambe un rato. E clip tin tur su efectnan den dje, meneer de electrician. Esaki ta efectonan cu bo ta haña, pasobra e ta bay riba trabou e ta. Masha great man. Stima bo tata, stim'e ku amor. Stim'e. Semper e ta huntu ku bo, e no ke laga bo bo so. E ta traha duru pa kria bo, nada no pasa bo. Fo'i chikitu el a siña bo pasenshi, balor i rèspèt. Ku man duru i kurason di oro, bo por kanta riba dje. Den su obra ta kria speransa pa bo futuro o bonansa. Un tata ku stima bo di kurason ta un regalo sin komparashon. Stim'é ku amor, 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 amor. No laga keda so. E ta bo protector, bo guia, bo héroe. bida sin su amor. Sin e dicha di por tine cerca. P'esei abo ku si tin un bon tata, apresi'é i dun'é su balor. Ora mama ta sali pa su yuchi, e bon tata semper ta respald'é. Kualke situashon ku por tin den bida, un bon tata nunka ta kana bai. Tata ta keda tata, e tin ku sòru pa su yu. Den tempu bon i den tempu malu. Tata kuida bo yu, kuid'é, kuid'é te stima bo. Yu ku stima tata, kanta ku mi, kanta ku mi. E bientu boibo alanan, alanan. Si bo tine, stim'é awe. Stim'é, stim'é. Hende ta mi ta stim'é. Hamber di poko palabra. Ma su amor si no ta kaba. Ku su man i su kurason e ta bo fiel inspirashon. Bo t'e pila di mi bida. Esun ku a mustra mi kaminda. Mira bo stim'é, mira bo stim'é, mira bo stim'é, eh. Sòru di kuid'é, sòru di balor'é, sòru di kompañ'é. Un bon tata ta un tesoro. Su liderazgo ta bal oro. Bo t'e rais ku a ancla mi fortalesa. Mi fuente, mi fuente di firmesa. Tata, bo yu ta stima bo. Da, bongo, tremendo, no? Nos no bai spera riba e video completo aki. Hopi great, hopi great. Oye, juffrouw, ki bo ta bai sigui haci? Bo ta bai sigui canta? Bo mira bo canta pa tata, bo canta pa mama. Ki ta bai pasa? Pasobra mi ta kere, bo mi ta kere te otro aña nos ta bai warda pa bo canta un pieza pa mama, tata. Mi ta kere lo bo tin bai canta e aña. Bo sa kiko mi ta sinti falta di dje? Cu e nomber ta atrobe? Tiara. Tiara. Bo sa ki mi ta sinti falta Tiara ku hobennan ku ta kanta piesa ku bo a bisa tata mama ya kanta piesa di mucha por ehempel si nos a sinti masha hopi falta esei ke mi kanta kosnan por ehempel komportashon kon bo ta komporta bo por kanta di bestia bo por kanta di mata esei kos pa ègt pa kos pa hoben pa hubentut òf kanta kosnan ku den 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 hanchi di hubentud. So ki ta pasa hopi bia hopi ora kiko hopinan ta kanta? Piesanan di bandanan mas grandi, nan ta kanta piesanan di muchanan mas grandi. Anto mi ta kere abo ta kanta asina bunita, anto mi ta bisa kisas abo por habri e porta pa hisa kuminsá kanta pa hobennan, ègt pa hoben, ègt kantika pa hoben. Anto mi ta kere bo tata ku mama tambe ta kompositá e segmento. Si bo sa bo pensa riba algu asina lo mi ta kere ta masha bon, masha masha bon mes. Ke pensa, ke bo ta pensa Tiara di e parti ei? Ami ta haña un bon idea. Pero la ke ta un bon idea si e. Si bo tin e bos anto mi ta kere ora bo por keda kanta pasobra bo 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 bos ta komersial si un hende tende nan ta gusta mi ta mas gusta e piesa ku bo ta trese dilanti. Tremendo, a mi a gusta e piesa. Mi gusta e mensahe y berdad mi ta sluit aan na Aralis di un bos yo aki tin un bos comercial mes mes ke men bo por echt haci bon como ta bisa probecho di e parti ey e parti comercial e bos mi ta kere bo canta piesanan pa tienernan etcetera mi sa cu sowiso lo bin cu mensahenan positivo bo sa ke men mi ta kere tin hunto cu scol. Mi ta imaginá e mayornan ta skol, enton despues nos kantamento ku kos di mes. Esei ta souiso, nos bosnan palabra souiso. Pero bo ta sona un bon bon persona, un bon figura pa ku pa lid den e parti hóbennan ku kantikanan positivo, great. E por ta den tur ritmo, so e ritmo no ta, kon ta bisa hopi bia. Tiene ke link e ritmo ku un ku X gremio ta berdad. Bo usa tur tipo di ritmo pero ta great ku e mensahe ta konta e mensahe. Ke men hopi exito nice pieza en mi felicita boso pa esaki tambe. Danki. Tur kos bon ento di mester ta aki den e archivo di direct y manera mi a bisa inicialmente ta un pieza ku Fácilmente nos por toca de hele jaar door. Nos ta keda honra mama cu tata. Mi ta kere por tanto ook den Bijbel, fe den Bijbel nan pone honra mama, nan kere mama, nan lubida riba e tata. Nan kere mama, pero nan bisa mama. Nan pensa na mama, pero mi ta joke un tiki. Ok, oyente, pero bon. Hopi éxito y tur cos bon pa boso. Danki pa pasa por aki. Ok. Mucho danki. Buenochi. Sí, igualmente. Electrician, pone electrician, kla. So tin bia bo pensa, ta nan explica bo ta trabounan dificil, ma mi tata ken bas descansa den cielo, den sinta banda di Dios aya, ta trabou dificil, ta bisa bo el a siña studia bay mulo caba tanto, mi sa cu ta elfde o ta twaalfde klas kico, na final a caba di en cas e cosa, el di si en cas trabou dificil, e di trabou dificil semper ta paga bo basta abo ta dedica na bo trabou. Enton mi ta kòrda semper mi tabata masha proud di bisa mi tata a perkurá kria nos tur, hasi tur kos pa nos i nunka mester a bai banko fia un depchi. El a traha, perkurá ku su trabou, su sodó, el a hasi tur kos ke mester a hasi. Ke men ta un trabou si bo hasié honradamente, ento serio, mi ke men di trabou difícil ta duna semper. Bo tin un bo tin un bendicion di trabaho hopi amigo. Tur cos bon. Mi tin efe cabeza electrician mi tin e mesora. Tur cos bon. Tur cos bon. Bo te pila di mi bida. Mira bo si me, mira bo si me, mira bo si me, eh. Un bon tata ta un tesoro. Bo te rais pa ancla mi fortalesa.